بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان على مقام الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wadjima zangu wa kiislamu, handani ndo ushukuru Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala ya ukana ngambitsao tumu ndjema ya baraka. Na uomba Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala yarikubalie izo ikao ndo rifanyao ze ndjema, Mnyezi Mungu yarifutiye, yarisamihi izo ikao ndo rifanyao zilio mbi, إنه على ذلك لقدير. Watukufu wa Islam, harimwa ye épisode ikao ndo yapvira, rimonesani ya ukana harimwa ye épisode yinu, بمشيئة الله تعالى, ngaridjo rionese namnaje Muislamu yadjoka upanga ye akhira yahahe ha urumishiha owa mzaya wo waili. Watukufu, Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala hatukuza owarizaya, hatukuza mbaba na mdzadze, daraja ikao Mnyezi Mungu Jalla wa Ala, baada ya amrisha wandru wamuabudiye waye she, wandru watsimshirikize, basi ye amri yahadja baada he amri iyo, ndo ukana wandru warumishihe, warende zema owarizaya wo waili. Eka Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala harenge mbaba na mdzadze, hawahantsi harimwa daraja ya pvili, baada yahe tauhidi, yo ngeonesao ya ukana ngwaona daraja nkuu. Ho mrongozi ikao ndo Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala yarambiyao harimwa ye Qur'an, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, Mnyezi Mungu rambiyao ukana hindri, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ulawana ne aya nyi tukufu iyo, Mnyezi Mungu ngurambiyao ya ukana, tsiamrisha, hau tsihukumu ya ukana, pvwatsiabudiwa mndru itsotsi ndami. Ayi bimaana ritsiabudiye mndru itsotsi ndaye waye she, Jalla Jalalu. Baada ya riamrisha, rimuabudiye waye she, rimuwahadishe waye she, hadja harimwa ye étape ya pvili ndo ukana, rirende zema owarizaya. Watukufu wa Islam, owarizaya ye daraja yahao, ikao ndo Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala yawanikao, ndo ukana hajaaliya ya ukana ye mbepvo ngiyo hosoni mwe maharu yahao. Hama nde namna ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambiya hadithi yinu, ikao sontsi piya ngaridjuwao, na ndo wakati harambiya ukana, الجنة تحت أقدام الأمهات. Ye mbepvo ngiyo ntsini mwe maharo yaho warizaya. Yaani ye fasiri yahe hadithi yo hindri. Mana ngapvo wandru ikao kwatsushinda waelewa ye fasiri ya ukana Mtrume haonesa ya ukana ye mbepvo ngiyo harimwa ye ntsini yahe maharo yaho warizaya. Ye fasiri yapvo ndo ukana riwarumishihe, riwarongoze ndro, riwafanyiliye izo ikao ndo zaladhimishiwa riwafanyiliye, hama nde namna ikao ndo warirumishiha o wakati ikao ndo raka watutu. Haurirumishiha, haurangaliya, haurifanyiliya izo ikao ndo zakaladhimu warifanyiliyezo. Idhan, yapvo leo yinu, eka mwana leo hadja, haamrishiwa no Usilamu ya ukana, yarende ndjema owa mzaya, na djuwe ya ukana, izo zilipvo ikao ngebidi yazilipve, holiho nde ze ndjema ikao ndo owa mzaya wamrendazo. Yo nde mana ikao ngaridjo hundra wadjau ya ukana, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ha interrogewa ulawana na mdzadze. Haukana mdzadze na mbaba wo muhimu ya ukana wandru wangaliye. Sha harimwa owaili, Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala haheza daraja mdzadze, daraja ikao mbaba katsinayo. Na ndo ukana Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala hajaaliya ukana e daraja ya mdzadze, no utukufu wa mdzadze nguwo daraja ha zila taabu na zila ndroso ikao ndo yaziona hosoni mwe mwana woyi. Kedjaka pvo mbaba katsina daraja yahahe, mbaba ngena daraja nkuu, hama nde namna ikao ndo ridjo hudja rizione. Idhan, Mtrume alayhi salatu wassalam ha interrogewa hosoni mwa mdzadze, djeye ukana ha interrogewa hosoni mwa mbaba. Ama ye janibu ya mdzadze, pvwadja sahaba hosoni mwa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hamwambiya, ya Rasulallah, e mndru yastahiki nimrende zema, e mndru yastahiki nidjitolee, e mndru yastahiki nifanye sacrifice hosoni mwahe, e ndo ya Rasulallah. Mtrume alayhi salatu wassalam hamwambiya hindri, أمك, mdzadze wahaho. Ula mwanadamu haelewa izo ikao ndo Mtrume yamwambia, au rambe sahaba haelewa emelezo ya Mtrume alayhi salatu wassalam, sharti yamuzisa ukana, ya Rasulallah, na ndopvi tsena? Wakati ula Mtrume alayhi salatu wassalam mara ya pvili haonesa ukana, أمك, mdzadze wahaho. Baada yapvo, ola mndru kadjatosheha, Handza yadjuwe ukana ebada mdzadze yavumbulwa mara ya mwando, yarudi yavumbulwa mara ya pvili, ewa raru ndo. Wakati ula ye sahaba ula wadjao, hauzisa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ثم من يا رسول الله؟ Kisha na ndo pvi tsena bo Mtrume? Mtrume alayhi swalatu wa salam, ye mara ya raru hamba hindri, أمك, mdzadze haho. La ilaha illa Allah. Na mwangaliye daraja ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yainika mdzadze, ya ukana mdzadze havumbulwa mara nga, mara ndraru zadungana. Baada yapvo e sahaba ola harudi hamuzisa, يا رسول الله، ثم من؟ Kisha na ndo pvi tsena? Mtrume alayhi swalatu wa salam hadjimba ukana أبوك, mbaba haho. Idhan, yapvo ulawana ne hadithi inu, ngarihundrao ya ukana mdzadze havumbulwa mara nga, havumbulwa mara ndraru, djeli ya ukana mbaba havumbulwa mara ndzima. Idhan, yapvo utukufu wa mdzadze, ne daraja ya mdzadze, ngariyonao ulawana ne Qur'an, na wadjau ulawana ne zihadithi za Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Watukufu wa Islam, nganimnikoni darasa au hadithi yendru adjine ikao ngeripvehao harimwa e janibu inu. Wadja mndru hosoni mwa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hamwambia, يا رسول الله, ngamwandzo unike ruhusa, nende harimwa she jihad, nende nawaniliye ye dini, nawaniliye wo Usilamu. Baada yapvo, Mtrume alayhi swalatu wa salam hamuzisa, o wahuzaya ngwaona mo, e mdzadze haho ngwaona mo? Wakati ula, e sahaba ola hamwambia ukana, nde namna iyo bo Mtrume, mbaba hangu ngena mo, mdzadze hangu ngena mo. Mtrume hamba ukana hindri, فهما فجاهد. Hosoni mwa wandru waili, enda waneshe jihadi sha ladhimu. Ayi mana enda rumishihe, enda warumishihe hosoni mwao, hauwasaidia na uwafanyiliya ze kheri ikao ndo Usilamu huamrisha. Idhan, ze hadithi zironesao o utukufu wa mdzadze, ne daraja ya mdzadze, لا تعد ولا تحصى. Karidjadjo shinda rizivumbue zontsi pia. Karidjadjo shinda rizeleze zontsi pia. Sha iyo mukhtasar hahonesa ye daraja ya mdzadze. Watukufu, ngapvo ye étape ya pvili, na nde étape ya mbaba. Hauka, kedjadjoka uadilifu ya ukana riswifu ze daraja za mdzadze, ridiwaze mbaba, na mbaba wonde kina mengoni mwa wandru ikao ndo watsanga ulawana no uhayati wahe mwana. Leo yinu, ngodjo parisa baadhi ya wandru wambe ukana, "Ah, mbaba hangu kadjanangalia, ah, mbaba hangu kadjanifanya ndrongo, ah, mbaba hangu hatsoni rantsi mama hangu ne hamili, leo yinu hadja hangu tsaho yadjani profiter." Naam, reka mbaba haho hahangalia, reka kadjahangalia, ngawe naye amri ya ukana umrumishihe. Naam, oui, ngawe naye amri ya ukana umrumishihe ha kiasi ya utosha. Bofu, besho kadjanangalia, naam. Bofu, mbaba hangu harantsi mdzadze hangu akana hamili ya mezi 6, naam. Bofu, zinu za nyumeni, ye mndru yatsunangalia, ngamdjo nimwangalie, naam, nge bidi umwangalie. E dalili ndayi, e dalili ndayi inu watukufu. Wadja sahaba hosoni mwa Mtrume alayhi swalatu wa salam. Hadja hamwambia ukana, "Ya Rasulallah, bo mtru, mbaba hangu harantsi mdzadze hangu, na mimi tsika mtutu. Baada yapvo mdzadze hangu hanilele ha taabu, na mashaka, na udziro. Bo mtru, mbaba hangu hadja djipermettre apvasa yinu, ngamina maluka, ngamina mali, ngwandzo yarumie ze mali zahangu, haukana ngudjidai ya ukana ye mbaba hangu. Ye apvo mi ngami mdru hindri ya Rasulallah?" Mtrume alayhi swalatu wa salam hamwambia makalima yanu, yabidi haina mwana yaishiliye, haina mwana yaishiliye, ili yaelewe ye daraja ya mbaba hahe hosoni mwahe. Mtrume alayhi swalatu wa salam hamwambia بلسان عربي فصيح, twamba ukana hindri, "أنت ومالك لأبيك." Rawe, reze mali zahaho, izo za mbaba haho. Ayi bimaana, rawe wewe bo mwana, reze mali ikao ndo umilikiyo, izo pia za mbaba haho. Iyo dalili yakandza ironese ya ukana leo yinu, mwana nge bidi yadjuwe ya ukana mbaba na mdzadze, wo ndro ani, yo symbole nkuu au rambe ukana, yo, ani yo ndrongo nkuu hosoni mwahe yabidi yaivirilie, yaidjuwe. Watukufu wa Islamu. Harimwa ze hadithi zinu, ikao ndo razonesa pvanu, ngazironesao namudhadj, ikao ngeriparao, ili rielewe valeur yaho wandru wanu wontsi pia. Ngariamini ukana karidjashinda ratowa ye haki, ya hueleza ze haki zaho wandru wanu waili, sha ha mukhtasar. Ye muhimu ya ibra, tsi ndo ukana wandru wasome hadithi zindji, au aya zindji, sha ye ibra ndo ukana, o wakati ikao ndo mndru yaelewa ye objectif, yende mbio, yairumia. Haizo watukufu, Ngapvo suala ikao ndo yabidi ritimize darasa yinu. Bo fundi, ehe, yapvo mbaba ikao hazaya kadjalela. Ye mdzadze ikao ndo yazaya tsulela, yapvo owandru wo wayili ngwao harimwa haki hindri, au ngwao harimwa janibu hindri. Wao ngwaona, yaani, emaredjei yahao usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ngudjo wauzisa, ngudjo uzisa mbaba ikao ndo yazaya yarantsi mwana yatsumlela, ngudjo uzisa mdzadze ikao ndo yazaya ye mwana yamlatsa Kurani yatsumlela, wao pia ngwadjo uzisiwa hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ولكن دورك أيها الابن, amma ye wajibu yahaho bo mwana, ndo utekeleza izo ikao ndo zahupasa. Watukufu wa Islam, ndo omba Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala, ike maelezo yanu riyaelewe ha uraji, riyaelewe ha wema, riyaelewe namna ikao ndo ritsasho riyaelewe, riombe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, rike mengoni mwa wandru ikao ndo wadjo uazimia, wadjo urenga initiative ya urumishiha owazaya wo wayili, ili rindjie harimwa ye hadithi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ya ukana, ye mbepvo ngiyo harimwa ye maharo yaho warizaya, na nde maharo ya mdzadze, na karina ushinda riyaparise, au riparise mbepvo iyo tsi mpaka rinyama, ha uwarumishiha wo wayili, he namna ikao ndo Mwenyezi Mungu na Mtrume wariamrisha. Watukufu wa Islam, karina urantsi umweshelezani ya ukana, ritsidiwaze, ya ukana rieme ye page, baada yapvo, eka ngawe na commentaire, ulawana ne darasa inu, au ngawe na suali ikao ngalindjiao harimwa ye darasa inu, utsione ndziro ho rantsi za commentaire, ngaridjo hisoma, insha Allahu Taala. Ritsidiwaze wadjau ha upartage darasa, ili ye faida yinu yiparise owaislamu wontsi pia, biidhnillahi tabaraka wa taala. Hata ndapvanu, insha Allahu Taala, ngaridjo uparisana harimwa ye épisode ya nane, ikao ngedjo dja ironese enamna yalazimishiwa ye mbaba yaenshi ndeno wana hahe, yarumishihe wana hahe, hauka yo wadjau nde dini. Hata ndapvanu, ngaridjo uparisana harimwa ye épisode idjao. Wassalamu alaikum.